Ale kipa min, Pastor pa toh Pathen thu sil, ga jil khom kit na ding phat amen. Ajouva, amasa isei chu. Mithengte ho Jesu Christan alah tou a. Michonse ho atha ding hi ana. Leiset chu itobanga um ham iti a le, leiset chu ase le ahom mai ahi itin na. Jeremiah lekhabu jong chu ga kive hen lang hile. Jeremiah chun hiti hin aseiyin, bung 4 chang 26 ho khu isim a le. Keiman leiset chu kavel. Chungleng vacha jong umpon, mihem jong um tapoi ti khat jong ga sei chu na. Setna hung tung ding, ati chu. Leichung chu kavak en a ngaite, ase le ahom ngon ahi a. Van ho chun le vak anei tapouva. Tang ho chu le ka en a ngaite, akiling uva. Mol ho chu le akilok uva, akiling dup dup uva. Kavak en a chun ngaite, mihing aum tapouva. Chungleng vachate cheng cheng le aleng mang jou tauve. Kavak en a chun ngaite, gam gahsuh ho chu gamgo hung suh jou ta. Khopi cheng cheng chu le Lalpa masanga chun achim jou ta. Alungnatna tijat umtah masanga chun. Khopi ho, gamphalai ho jouse chu nel ding ama suh tai ti chu. Hiche hin, rapture ham, Jesu Christa mithengte lah kit teng le angaina banga um kit nalai ding kiti chu, kinep thei ding hilou dan na. Hiche tahsan na chu kingap ahile. Mi vangse hi ding dan chu kichen na. Leiset ahom keu ahi tan na. Chang 33 chu ivet ahile. Hiche nikhoa Pakaiyin mi athasa ho chu leiset mong langkhat a pat among langkhat keiya kijammat soh hel ding ahiuve. Amaho chu koiman jong akah lou hel ding, loh jong kiloh khom uva kivui lou hel ding. Abonchauva amaho chu tollhanga eh banga thang jeng jong ding ahiuve, ati nalai na. Pakai Jesu Christa hung ni le hin, mitheng ho kipui tou ta ahile. Michonse ho chu ahung na vah chun akhol lih ding. Leiset jong ling kihot le ding, songpi pohkeh ding na. Hitia chu in building len tah tah ho chun geiya jol mang soh ding, akah vam ding ti ho chu akimun. Khuti ahile, second chance. Ngaina banga mihem hing nalai a, bayal kai, office kai, lou kon, thingpo tui khai ti chu um thei lou ding dan cha chu na kimu chance na. Mong mong lou ding ta. Ahom keu ahi ti Genesis bung 1 a imu bang uva khu. Bottomless pit, abyssus na. Itiu. Ong hom gong lim le gong bei ati pa hi. Hiche leiset chung hi hung hi kit ding ahi. Ajeh chu mihing um talou na. Ami ho chu thi ding ahi. Umdan chu chia um ding chu Satan kihen kiti pa chu mi um talou a. Mi alhep ta, lhep ding anei talou a. Jesu Christan van langa pui ho la ganung lah kit thei lou. Athi ho chu la aman hinsah thei lou. Kaithou thei lou. Achanga chu long chang leng banga na. Ta chu um le du jeng bol di he talou. Lhep di he nei talou. Chu chu achang kei a um. Ong hom len tah ati chu. Hiche nau khu hi round ahi na. Ong hom leng lung jeng. Among bei, aning bei, atuko um lou. Round ahi jeh a chu na. Hiche leiset Christa hung phat le akah vam ding. Ong hom ati chu. Bottomless pit kiti ho chu ahi bou ve. Cha chu Satan. Cha chu Satan achang kei a um ding. Ama changa hing ding. Kum 1000 sung chu hi sunga Satan um ding. 1000 sung Satan leiset a achang kei a um sunga chu vana mithengte chu Pakai Jesu Christa le Pathen thempu a pang uva kum 1000 vaihom diu ahi ati chu na. Ya, nidang a isei jong banga chu. Chu ale bung 20 chang 5 chang 6 ho chu vet le um kit a. Chuchun gasei be nom khat kanei kit in. Nidang laiya Israel chate ho hin kilhaina Pathen in apeh kutpi sagi ho lah a chun kutpi anukhah second last ti diham chun Day of Atonement, Yom Kippur atiuvin. Chuchu nampi jouse an ngol a Pakai anga kisunglha chonset thupha choi ding. Hiche nikho chule Thempu chungnung chun kel ni ahin kai a. Kel ni chu phun asan le khat chu Pakai kelcha, khat chu Azazel kelcha ahi. Pakai kelcha chu kilhaina in abol in athisan chu houbuh mun theng chunga chun aga kin jouse aga chai in ahung pot in. Hiche sunga chu, ahung pot masanga chu Israel nampi ho jouse chun chonset kisih a, an angol louva, Pakai anga chu kisep lou, chonset thupha choi ding. Thempu chungnung chun Pakai kelcha thisan chu choh a, ngaidam in hepa, tunia chonset kisih a, houbuh polam a um ho hi, tia aga taopeh hi a. Houbuh polam a chu iti le hung pot ding ham, ahung pot phat le, pam langa chonset kisih ho chu, kisih jongle, aseipeh ding pa um talou. Hung pot ta. Ahung pot phat chule, achonse chu chonse mai, achonpha chu chonpha hi mai, chungthu tan ding ta. Chua chu Urim le Thummim a chu, mipi lah a chun vet lai le, chonset thupha choi lou ho chu, hiche song chun ahet ahile, mipi lah a kona akaidoh uva, Israel nampi lah a simtha hita lou chu na. Choma koi chu, jiu hile kilom na. Ahile hichea chonsetna jouse po dinga kelcha ni lah a kelcha khat pa chu Azazel kel chu. Nampi ho jouse chonset apoh a na. Afeldom ni chun akai manga gamthip a bete ham le ding, athi phat phat athi mai ding. Chutabang chet a chu, tua Satan chun kum 1000 chonset apoh tina chu. Apoh ding. Akihen tin. Akihen. Chutabang chet a chu, Israel chate kilhaina a kelcha ni khat chu, Azazel kelpa chu Satan vetsah tina chu, khat chu Jesu vetsah ahile. Hiche chungchang a chu nangin naga sei be nom. Umdan chu, muntheng chungnunga thempu chungnung chu kum khat le khat vei galut a. Kum khat sung sese a, nitin a jingkah nilhah a gan akithoi nau. Thisan chu abona achoi a. Muntheng chungnunga chu aga kithoina aga nei ji na. Hiche sung le chun, polam a chu Israel chate hin chonset kisih a, ngaidamna thum uva, an ngolna toh athu a. Tao ji hiuva chu ona chi chu. Hichea thempu chungnungin, muntheng chungnunga Pathen thingkhong umna, achunga Shekinah hung vah ji cherubim, cherub ni in alekhu na. Chulai a chu Pathen laltouna banga ngaito ahi e. Chulai chu kaseipeh ji a, ahile, apolam a an ngol a natao uva, ana kisih chonset lunghei ho chu ahung doh teng ule, themchang tahtah na ahi ve. Akisih lou ho chu, Israel te lah a kona paimang hi jiu, donlou, dailou a um jiu na. Ti taute. Hiche ho toh chun, nomtah a lhambuh kut aman jiu ahi. An nehkhom golvahna, ajeh chu ngaidam chang tahtah ahi tauve. Final judgment a chu, sohcha ahi tau chu. Hiche chu final ahi tan. Chutabang a chu tua hi, Pathen lhacha hon, Pathen thusei hon, vannoi pumpi a hi nalunghei un, kisih un. Ni nunung ahitai. Pathen gam hung lhung ding ahitai. Jesu Christa hung vat ding tai tia sumkon imut kit u ahi. Umdan chu na. Hiche imut u pi hin. Hiche imut laitah uva hi mi lunghei a, O Jesu Christa kin kahuhhingpu kalengpan kakipom tai. Tunia pat in Pathen thusei sei jui tang kati. Bible in asei dungjuiyin, Apa, Cha, Lhagao Theng minin tui a kiphum un tile kiphum tang kati. An theng ne uvin atile ne tang kati. Cholngah ni, nit in atile kanit ding ahitai. Atho kit ni hitalouvin. Umdan chu na. Lungheina ding phat ma. Lungheina nei a. Phatah tah a lunghei ho chu Pakai Jesu Christa i ahung teng le, ama toh chun van thah le lei thah ichen khom diu, tina ahi na. Tua hi Pakai Jesu Christa hi muntheng chungnunga aum e, ati chu. Vana houin muntheng chungnunga chun. Mihem tundoh hilou, Pakai tundoh houbu tahbeh mong a chun ati na. Hebrai bung 8 a khun akimun na. Chua chu Jesu Christa in muntheng chungnunga chu thempu chungnung hina a, eiho jouse dinga eithumpi u ahi in. Hiche eithumpi nau chu muntheng chungnunga kona ahung potdoh doh le second coming ti pa chu hung hi ding tan. Jesu Christa in mithengpui ahung ding. Alai a chonset kisih a lunghei a Pathen thu vang chon ho chu vana pui ding ahitan. Akisih lou ho chu Israel chate ana kisih lou va, houin pama nom nom a nom ho paidoh ahi bang uva chu kisih lou ho jong chu Pathen in ahung na vah chu tha ding. Ti chu khat chu ahi. Hilai a thempu chungnung in kithoina nei teng tah le, Pathen kelcha le Azazel kelcha iti pen pa chu na. Umdan chu mihemte chonsetna jouse hi, hiche Satan kelcha itiu chun akipohna pa chu ipi ham tile, chonset hin pandoh chu koi ham, Lucifer ahin na. Hiche Lucifer chung mama a chu chonsetna jouse hi Pathen thisan in asop thengsel a, achonsetna chu lom a ahoidoh a, Satan luchang mama a le akhum. Aban pohsah a. Kum 1000 sunga chu hiche mihemte chonset gu chu aneh a, leiset chunga changkei a, genthei tah a um ahi. Chuchu atop topna le thina ato ding. Chuchu vana mei le kah hung lhah tah le, hiche Lucifer jong chu kahal vam a um ding, thi ding ahi ti vetsahna ahi na. Chulai tah chu miching mithem Pathen Bible he kahe ti ho chun, Seventh Day Adventist hon chonset pumang chu Satan ahi ati, Jesu ahipoi ati kit u ahi chu. Mi ho seidan chu. Ahi chu mihemte chonsetna jouse chu Satan in ale chan ding, athipi ding kiti pa chu ahilou lam tah a la kit uvin. Mihemte chonset pumang chu Lucifer ahi tina sei uve tia hi ngohna um kit u na. Chuchu ahipon ahi. Chonsetna jouse chu Satan chunga lhung kit thotho ding. Thilpha ibol le ichunga lhung in, thilse ibol le ichunga lhung e ti dan a. Satan bulpi ajung aja chu, chonset bulpi ti taute. Ajung aja chu Satan ahi. Satan chung mama a chu hung lhung kit ding ahi tina joh dan ahi. Chu khat le. Hiche lai a houbuh kihilna Day of Atonement, Yom Kippur atiu hi. Israel chaten aman man jeng vang uva, a meaning hetlou chu phatea ngaito ahile. Ahi chu, houbuh muntheng chungnunga thempu na atoh lai a chu, pam lama umte dinga chu chonset kisih phat ahi a. Tua nasei banga chu, Jesu Christa chu eiho a dinga ithempu chungnung u ahin. Leiset houbuh hilouvin, mihem tundoh hilou, Pathen tundoh houbuh tahbeh mong mong a chu thempu chungnung na atoh ahi chu. Leiset a thempu chungnung in ahung pot phat le, hiche lai a insung mi ho jong chu, nupa kingailu tah jong chu, Urim le Thummim a chu. Tekah thun eini nupa kiti le, nang chu chonset kisih poi tia, hichea chu hung kilang le, nupa jong kikhen thei ding ta chu. Ahile hichea hung pot uva, thina a kona kikhen ding, Israel a kona kisat ding, Levi chite na kai dia, sunga sel i diu lah chu. In asuhchat khom ahile, asuhchat ho chu kipah behseh in, lhambuh kut aman jiu chu. Man jiu nom tah a. Hiche lhambuh kut chu, thempu chungnung jaolou a kimang thei lou ahi. Dihchet kit. Hijeh chun, tua jong hi, van thah le lei thah a chu lhambuh kut kimang ding ahi. Tua eihon ipi dia lhambuh kut iman lou ham tile thempu um talou. Kimang thei talou. Tua hi chonset lunghei ding le hei ding kikah lah a kium ahi. Thempu chungnung chu hung pot, hung pot nailou. Hung pot nailou hijeh. Tua hi eiho dinmun stage chu hi Yom Kippur, Day of Atonement. Day of Atonement. Chonset kisih phat tah chu. Chonset kisih phat ahi tua hi. Ikisih uva ahile, thempu chungnung, muntheng chungnung a kona hung doh teng le, ama chu chun, van thah le lei thah a chu, asuhchat ho chu van thah le lei thah a. Hiche lai tah chu, ihoulim masa ta. Ahung kit teng le, ama ana ngah ho, chonset. na nei lou a, ama ana ngah jing ho, huhhing dinga hung kilang ding ahi, ati chu na. Hichea chu, thempu chungnung hung pot a, ana sohcha ho chu. Anom tah a, iti sei diam, lhambu kut a mona kipana. Feast aman bang uva chu na, golvah aman bang uva chu. Mithengte ho jouse chu vo kikhel a, athi hung thou va, van langa chu kum 1000 aman uva. Iman khom diu. Tina hi chu na, Jesu Christa toh. Hiche chu lhambu kut vetsahna. Adamna lai jouse chu kipah hita chu na. Chutah le, chulai hin, tonsot meiya kihal ding ti pa jong hi na. Mi tamtah in asei jiuvin, hiti ha nilna jong tampi um jin. Tonsot thina chungchang thu hi ga kisei ding hile. Heugu jong gucha ahi a na. Saigu jong gucha ahi a. Heugu jong chu tonsot meidil a akihal a thi thei lou dinga umdan chu na. Saigu jong chu tonsot meidil a akihal a thi thei lou dinga, a punishment akibah ding ahile na. Chuteng le, jakhat gu jong tonsot meidil a akihal a thi thei lou ding ahi a. Crore 50 lang gu ho jong tonsot meidil a akihal a thi thei lou ding le. Gu ding cheh cheh hile jakhat chu gu apha ham, crore 50 lang chu gu apha ham, ti pa chu isei le phan ga kidong le na. Tamjo gu chu pha mai. Atamjo chu gu ding ahi. Gotna kibah thotho. Gotna kibah thotho ding le na. Ti pa jong chu mipin jong gel u ti ve. Hoiche hi dih dih ham. Ahi chu Pathen hi justice, Pathen thutan them ahi in. Hia chu mi chonse vang thi ding ahi. Chutia mite ho seidan bang adih a. Heugu jong gucha, saigu jong gucha, tonsot meidil a thi thei lou a kong kong jeng ding ahi a punishment kibah ding le. Number 4 kikap ho toh kova ne ho jong chu thakhat ahi. Na. Raja mom ho chu. Talab paras ne ho toh number 4 ne ho hi Pathen mit vel a thakhat ahi na. Khatcha chu ahing ding umlou tina jong ahi kit ne. Ahivang tunia isei nom lhon chu, abon uva chu thi diu ahi nai. Ahin, kova lhai chu nikhat ham khat akihal le, number 4 kikap ho chu nini ham na. Umdan chu kati. Gotna chu, gotna ama chu chonset dungjuiya kipe ding tina chu na. Achonset dungjui uva. Jakhat gu chu nikhat ham khat akihal a, avam ta le. Crore 50 gu pa chu kum khat beh hal ngai ti tabang chu ahi. Hia chu thilpha hile, thilse hile, atoh dungjuiyin tohman kakoma aume ti khat Bible a aume. Chule Bible chu sim a hile, Sodom le Gomorrah te ho thohna sangin, nangho thohna sangin Sodom le Gomorrah thohna ol jo ding ahi, ti ho. Thoh dan hi ol le asang um ding ahi ti Bible a jong akimu na ahi na. Chea chu tonsot thina itiu jong hi Pathen hi ngailut ahin, chea chu chonset man thina ahi ti tah jeh a chu hing thei talou ding. Thi teitei ding ahi. Ahivang athi dan vang hi kibang lou ding ahi ti hi Bible in eikom u ahi. Hichu tunia jong isei thanom khat u chu ahi na. Ahile chu gotna meilam themkhat gasei kit le, khat le ni in het theina dingin. Tonsot mei akiti ho ahethem pouvin. Alungthim a chu tonsot, tonsot ta thilou a, akah, kah jeng ding ti aumin. Eiho hin Bible dungjuia michonse chu meiyin akah mang ding ahi. Beihel ding ahi, veve jongle chun um taponte tin. Psalm number 34 ho jong aumin, Malaki bung 4 ho jong aumin, michonse ho chu changpol meiyin akah banga akah ding, avang hel ding ahi ti ho kisei ahile. Achuti le nom behseh chu la. Ti ho um kit jing na. Ahile meidil a chu eikah lih ding ti le. Meidil a che chu kinom chu dan ham chu. Ahile ibola amau chu cha chu sei thei ham ti le. Ithusei ho hin meidil kichat sah ding. Meidil kichat dia chu vangam a pui ding ahi na got dan u chu. Christa ngailutna jao lou va mo. Christa ngailutna jao lou. Mi tamtah hi Jesu Christa um hih jongle vangam kai popo le nomsa ding ho um chu. Adih chana Jesu Christa ngailutna jeh a vangam che ding ahi uva na. Jesu jaolou a vangam a ka um pou le ti. Meidil kichat jeh a. Meidil kichat jeh a na. I hou dan u hi akimet thei poi. Hijeh chun michonse ho vang hi Pathen ngailutna a chu Pathen in ahal vam ding na. Ahi jo in ahi. Chua chu Christa ngailutna jaolou, meidil kichat lou jeh a vang chu vangam chena ding vang chu kinep umlou dan chu. Chuchu hoilai Bible chang a um ham ti ho jong chu na. Adong leu hen. Jude chang 7 na chun Sodom le Gomorrah chu tonsot mei a kihal ahi ati na. Hiche tonsot mei tiu le ilungthim uva hi tonsot akiti popo le thi thei, um thei, mang thei talou na. Ahi tia chu um um jeng ding dan ahi. Kingaito jeng ahi. Kah jeng ding dan na. Kah jeng ding a kigel ahi. Mithem hon asei dan uva chun, tonsot mei Sodom le Gomorrah in ahalna mun chu tuin, amei jong um tapon, leiset chunga hin na. Amei chu um tapon, ahivang Bible chun, tonsot mei in akihal e, ti ahi. Ipi dia hiche Sodom le Gomorrah chu tonsot mei a kihal ham? Ipi jeh pen tah Pathen ahal hi ding ham tia isei le. Second Peter bung 2 chang 6 chun na. Sodom le Gomorrah khopi teni chu Pathen in vutvai asosah in. Tonsot mei in ahal in vutvai asosah in. Ipi jeh a asosah ham iti le. Pathen ngaisah lou ho jong hitobang vutvai ahung soh kit na diu vetsahna a abol a suhmang ahi. Hijeh chun michonse te ho hi Pathen thu dungjuia chu ahal vam ding, vutvai soh ding ahi ti pa chu na. Ngailutna jal. Ahile Pathen chu meikong ahin, adamdoi jong chu meikong ma ahin. Tonsot a dinga um jing ding, leithah vanthah asem ding chu Satan ahilou le michonse ho chu ajao kit le nom lou ding ahi na. Nusa thei kit dia. Chua chu asuhmang mong mong tina chu na. Umdan chu tekah tun lekhabu khat kasim na chun cancer chu doctor chun operation abol a, abol a, atmang a, alemang ngai chu. Achuti lou ahile, halsa khat um ahile. Kai kit. Ol ol a hiche natna chu hung jam kit thei ding ahi jeh chun. Aumdan chu, chonset hi Lucifer a kon ahi. Ama nungjui jouse jong chu ahin hal vam, ahin hal vam, ahin hal vam le. Atopna a bad leader pa, Satan jong chu Pakai Jesu Christa in ahal vam ding. Asuhtheng kei ding. Chuteng le, chonsetna lhahkhah louna vanthah le leithah asem ding. Hichu hi dan ahi. Ale, kipa um e. Satan jeng jong kihal vam ding ahi ti chu. Ezekiel bung 28 chang 19 jong chu nana vet nom ule na ve uvin lang. Vutvai kaso ding ahi. Na sunga meikong kapotsah le tin na. Chuchun tulai tah hi lunghei phat, kisih phat. Israel chate dinga Yom Kippur, Day of Atonement. Jesu Christa Pakai tundoh houbuh tahbeh mong mong a thempu chungnung la atoh pet ahin. Houbuh a kona chu hung pot phat le tao jong um ji um talou, chonset kisih jong phat um talou. Tulai tah hi ahi ti chu het thei na. Chulai kah chun ahin sei le. Thuphon a chun, athengte chu theng jing uhen, abohte chu boh jing uhen, kahung vah ding ahitai. Kisutheng uve. Ati a, ajeh chu ahung doh phat le hin. Itobang kitao jongle, advocate, ukil kinei talou ahi. Iseipeh diu um talou na. Hijeh chu John lekhathot, First John bung 2 chang 1 khun. Pa anga eisei champi uva, chonphatah Jesu Christa inei uve, ati na. Tulai tah hi, Pakai Jesu Christa in, nang le kei a dinga, Pa anga eisei champi lai tah u ahin, tu hi, Pathen thu dihkhol phat ahi. Kisih phat ahi, lunghei phat chu ahi. Pathen thu toh kitoh a chon phat ahi. Semthu ho jui a, hinkho man phat ahipoi. Joshua in, kei le ka insung miten vang Pakai kin jeng kabol diu ahi, ati banga chu. Ama chun ipi asei em tile, luipi gal a napu napa te hou u, milim semthu ho, bolthu ho chu nahou diu ham. Kei le ka insung miten vang Pakai kin jing kabol ding ahi ati. Tunia eiho jong hin, kei le ka insung miten vang Pakai thusei Bible a um ho hi kajui diu ahi. Mihem semthu, mihem phudoh, mihem ngaidan, houbung kivaihomna, Bible toh kitoh lou ho hi kapai thuthu ding ahitai, iti phat lou chu ahi. Nangho jong, luipi gal a, napu napa ten, ati tabang a chu. Pathen thu het masang uva, tahsan masa hon adih ham tia, akhang khang a hin nit ho, Bible toh kitoh lou ho chu. Bible toh kitoh, chol duni ding ahi ho, het nunga jong. Adih lou chu iman man nalai diu ham. Kei le ka insung min vang, Bible a um chet chet kajui diu ahi, ti pa chu na. Chulai chu apha lheh jeng in. Hiti hin kisei le. Tulai hi comparison na. Pathen thu adih le adih lou chu, ati hin alhangpi khat ga kisei le. Pathen le Satan hi kidou lhon ahin. Hem le thal a kidou ahi lhon pon, athu a kidou ahi lhon. Pathen in hon lailunga thega chu naneh le nathi ding ahi tin, Satan chun nathi lou ding ahi ati. Na. Chutabang ma chun Pathen in Apa, Cha, Lhagao Theng a mina tuia nakiphum diu ahi, baptize nachan diu ahi tile. Satan chun thekhum tho jeng uvin akhoh ahi, ati kit in. Pathen thu chun, mi athi thi le a imu mil ahi. Jesu Christa hung ni le, lhana kona hung thoudoh ding, chuteng le vana pui pan ding ahi ti. Satan chun ipi asei kit tam tile, athi ni ni le van gam lhung ahitai, ati kit in. Pathen thu chun cholngah ni thengtah ni ding geldoh jing in atile, Satan chun, cholngah ni dihna chu hijongle, atho kit ni nit diu ahi. Dan hi, kinelna hon hi na. Hia chu Pathen thu chun, satheng sabuh ho khan ding ti thu asei. Ahivang Satan chun, hiche Israel te a ding ta chu na. Israel te dinga bou theng lou, eiho dia theng ahi. Calvary Cross a chu abona asuhtheng ahitai ti kit ta chu. O, kati khuti ahile Raja Khaini, Kani number 4 ho jong hi asuhtheng hitam tin, kine thei deh kit lou ahi. Na. Hijeh chu Pathen thu in atheng lou ati ho hi, Satan chun atheng tai, ati kit. Pathen thu chun an theng ne uvin atile, houbung dang an theng ne lou jong um kit nalai na. Hitabanga chu Pathen thu chun nalunghei un lang, kisih un lang, baptize bol un ti ahin. Satan chun, naosen ho jong nabol u ngai chu. Hung pe na. Hung pe lha ti ho jong. Lunghei thei hi la, hijongle, thile iti ding ham, ti ho tabang. Ti ho tabang hi um in na. Hia chu, viewer hon, muntina um hon, Pathen ngaisah hon, Pathen thu ikhol dingu ahi. Christa ngailutna inei dingu ahi. Ipenthah ding phat u chu ahi ti pa chu isei nom u ahin. Alhing kei kei in jong akiseidoh jou poi, hijongle thudoh aum dungjuiya na, ikihoulim diu hinte. Hichu tuja na, igasei u alhangpi khat ahi. Kipa ume. Ave ho jouse nabonun Pathen in phatthei naboh tauhen. Amen.